Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Burtaniyar raza foóñiccái. Amerikar Joe Biden zibá asé, híte zai notorer, uite góler aidi. Aijja teyó goillai. Netanyahu loiyóre dol óiye. Kiyólla? Motolob ki hoói faro né? Israilor bútore, ítarar koumor bútore beci dhoóñr fosad óiye. Kessú maincé baáttu hámla gorédde. Kessú maincóre amor di raikké, ítara kessú maincé hámla gorédde. Toi bútore ín fouji ókkolore sikiuriti di raikké dé fouji ókkole. Bútore beci fosad óiye dhoóñr. Ziín niki bidecótti manúic ókkol, Ostréliya, Amerika, Bortaniya, London wagaira wagairattú ziín Israilor koum ókkol asé, híinore, híin neli zargói dé, híinore hoiyé dé koume koume fosad baijjé, doradori aiyó, añáráre mari féler. Eçé saádde honó koume koume baijjé dé noó, mosala ar dhoilla. Ezzone hoódde Bortaniyat óiye dé uggúa fua. Íte laráiye toratori aizagói en hoiyóre toratori foóñiccái. Ítar matát ekkán zura, golat ekkán, oñl uggúa haçi giyói. Toi te BBC re de asé intarviu dedde, hóde añára kittú aiccí eçé? Moribólla ki hame ailám? Añárar hammán ki? Toi BBC fusár gorédde kiyólla? Hóde tui honódin fúinnos né Hamas hóde ín dái óiye dé? Tui honódin fúinnos né Hamas hóde ín dái óiye dé? Hóde ín, íne cis ín nosine. Ítara sine dé ín ki? Ítarar ham óilde Joú koumoré maron, Israiloré hótom goron, Yohúdiré hótom goron. Góttu aiyé dé ítara firi zaile ítarattú bicí guná ari. Ítara firi zaibólla nuaiyé. Te firi zaibólla nuailé ítara zetón foran asé etón añáráre maredde óile añára kiyólla ítarar muúntu mukabela gorír? Hísab gorí saá foribó, bak uggúaye manúic háir, mukabela gorí faida no óibo. Kiyá, bak íba to bol ola. Íbattú bak íbar galor mazé 1000 espidor, 1000 espidor dat asé. Añára baharot aiccí ba. Ekkana héçe onoráre kiccú fúnai diri, gari dúmurot dúa baátte toáttu. Bagor dator mazé saf íba 1000 espidottú baré bicí. Añddi guri guri féle. Te éçe bagor muúntu loçíle bak dóri fare né? Añára éçe kiyólla aiccí? Íte yían bafe. Yían hotá yíane duniya hái felaiyé. Israili koumor bútore endilla fosad loi aiccé. Toóu fosad yíane toratori Biden sorkar aái hóde tuáñra decóttu noloijjó, nodhoraiyó, tuáñrare añára sikiuriti dim. Maincé hoódde tui sikiuriti dibi hoódde óiyeri añára foran zaibou goi, agottú dhoum gorí uituggúa mari añára mori gilé moto dhaincúm. Duniyair mazé musolman baade honó koum morilé lafot noza. Duniyair mazé musolman baade honó koum morilé lafot noza. Sirif musolman zade laf. Te motta zodi añára mori giyí goi, tui aiyóre faida ki goribi? Añáre zan di faribi né? Étolla zari goi de Israilottú neeliyóre. Eçé zan di faida nái, basilé behétor de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.